Ассалаумағалейкум достар. Бүгін жаңа блог. Бірінші видеомда мен алдында 3-4 видео бастап көрдім, бірақ олар болмай қалды. Бүгінгі видео аяқталады деген үміттемін. Құдай болса видеомызды бастаймыз, кеттік. Тренажерный залға барамыз. Сосын бүгін қандай күніміз? Қолды качать етеміз, қолға тренировка жасаймыз. Содан соң смолға барып жұмыс сұрап көреміз, если жұмыс болса онда. Ертеңнен бастап жұмыс істейміз, да? Біз қазір қалаға кеттік. Далада жаңбыр жауып тұр. Қазір үйге барамыз. Тренажерный залға барамыз. Содан соң смолға кіре саламыз, да? Давай соған кіре салайық. Анда мен как раз су алғым келіп тұр. Суды ала салып, біз қазір залға келдік. Шығару достар, біз қазір не жасаймыз? Тренировка қолға таза, бүкіл қол. Содан соң дельталарға болды. Короче, сол жерлерге тренировка жасаймыз. Содан соң үйге қайтамыз. Yeah, I'm gonna take my horse through the old town road. I'm gonna ride till I can't no more. I'm gonna take my horse through the old town road. I'm gonna ride till I can't no more. I got the horses in the back, horse stock is attached. Head is matted black, got the bushes black to match. Riding on a horse, ha, you can whip your Porsche. I've been in the valley, you ain't been up off that porch. Now, can't nobody tell me nothing. You can't tell me nothing. Can't nobody tell me nothing. You can't tell me nothing. Riding on a tractor, lean all in my bladder. Cheated on my baby, you can go and ask her. My life is a movie, but riding in boobies. Cowboy hat from Gucci, Wrangler on my booty. Can't nobody tell me nothing. You can't tell me nothing. Can't nobody tell me nothing. You can't tell me nothing. Yeah, I'm gonna take my horse to the old town road. I'm gonna ride till I can't no more. I'm gonna take my horse to the old town road. I'm gonna ride till I can't no more. Hat down, cross town, living like a rock star. Spend a lot of money on my brand new guitar. Baby's got a habit, diamond rings and Fendi sports bras. Riding down Rodeo in my Maserati sports car. God knows stress, I've been through all that. I'm like a Marlboro man, so I keep going back. Wish I could roll on back to that old town road. I wanna ride till I can't no more. Yeah, I'm gonna take my horse to the old town road. I'm gonna ride till I can't no more. I'm gonna take my horse to the old town road. I'm gonna ride till I can't no more.
guess I had to go to that place to get to this one. Now some of you might still be in that place. If you're trying to get out, just follow me. I'll get you there. You can try and read my lyrics off of this paper before I lay 'em, but you won't take the sting out these words before I say 'em. Cause ain't no way I'ma let you stop me from causing mayhem. When I say I'ma do something, I do it. I don't give a damn what you think. I'm doing this for me, so fuck the world, feed it beans. It's gassed up, everything's just stopping me. I'ma be what I set out to be, without a doubt, undoubtedly. And all those who look down on me, I'm tearing down your balcony. No ifs, ands, or buts, don't try to ask him why or how can he. From infinite down to the last relapse album, he's still shitting. Whether he's on salary, paid hourly, until he bows out or he shit just piles out of him. Whichever comes first, for better or worse. He's married to the game, like a fuck you for Christmas. His gift is a curse. Forget the earth, he's got the urge to pull his dick from the dirt and fuck the whole universe. I'm not afraid to take a stand, take a stand. Everybody, come take my hand, come take my hand. We'll walk this road together, through the storm, whatever weather, cold or warm. Letting you know that you're not alone. Holla if you feel like you've been down the same road. Doesn't even matter. I had to fall to lose it all. In the end, it doesn't even matter. Осымен видео аяқталды. Қазір ғана монтаж жасап болдым, және сіздерге менің видеом ұнады деген ойдамын. Егер ұнаса, лайк басып, комментарий жазып, каналға тіркеліп кетуді ұмытпаңыздар. Жақында бұдан да қызықты влогтар шығатын болады, және тағы да қызықты пайдалы видеолар түсіретін боламын. Жұмыс істеуді тоқтатпаймыз. Сосын видеомыз аяқталды. Сау болыңыздар.